buenas tardes a cada uno de ustedes. Ponle like a mis videos. Gracias por verlos. Y para los que no saben cómo usar un listón, este es el costumbre que usamos en el pueblo de Concepción, Chiquirichapa. Ahí le estoy enseñando, estoy envolviendo mi pelo ahí en el listón. Se envuelve y se envuelve hasta enrollarlo en la cabeza. No perdamos el costumbre de donde nos venimos. Este es el listón que usamos nosotros allá en el pueblo de Concepción, Chiquirichapa, que está del departamento de Quetzaltenango, Centroamérica. Muchísimas gracias por ver los videos que